Be dio? Ffon metal sy'n mynd fewn I ddau. A mae yna pelan ar y top. Fatha bearing ball, di gael sticker efo. Yndi, a mae'n dweud A440. Siâp Y. Mae'n holl o sylwad, ti'n mynd gallu plygu fan yn byd. Mae'n edrych dda rhywbeth o plwg. Mae'n edrych dda... Fatha barbecue. Beth ydy barbecue. Diolch yn edrych dda coil? Ia. Dwi'n gwybod os ydy rhywbeth meddygol, ta be. O, ie. Os dwi'n mynd I fewn I corff, dwi'n gwybod. Wbeth ydy ceffyl? Pam ceffyl? Cos mae'n bod things fel atha yn thing nhw. Wbeth ydy ceffyl, dio? Dwi'n gwybod os dim magnetic neu beth, ia. Falle bod fi'n completely wrong. Ond, ia, mae'n rhywbeth musical. Dim fel peth I gitar, dio. Beth ti'n fel peth I gitar? Fel, capw. Na, di ddim yn capw at all. Dwi'n teimlo fel dwi'n gweld beth fel yma o blaen, ia. Fatha, ti'n mynd iwsio fo I neud sŵn fel ti'n hitio fo. Ydy yn edrych efo music? Ond dim o beth I wneud efo... Ond dwi'n gwybod be. Ti fod I hitio fo? O, ar yr triongl. Naci. O, ydy fatha y pethau na lle ti'n defnyddio fatha electromatic field neu fath, fatha gwyddon I neud syna efo rhyw... Na, fatha bod chdi'n hitio hwn a mae'n neud rhyw fatha syna. A mae pobl fatha yn chwarae fo'n broffesiynol, lle. Instrument ydi o. O'n I'm yn clywed pan o'n I fach, so dwi'n gwybod beth o. Da chi gallu neud efo pitch a beth efo, mesur pitch. Dwi'n mynd I steddfota felly. A dweud, chi'n hitio yn erbyn o fath, ydych chi'n rhywbeth yn clus, a dweud, chi'n gallu pigo'r nodyn, yn wedi ydych chi'n neud alaweri neu fath. Ia, Trawfforch neu tuning fork ydy un o hein. Da chi'n hitio fan erbyn o beth, mae'n dirgrynu ar amledd yr nodyn. Da chi eisiau, mae hwn yn A. Na chi, jyst I brofi bod o'n gweithio. So da chi eisiau tiwnio o beth rhyw dro. Peidiwch eisiau yna hein, achos maen nhw'n really impractical. Trawfforch. O, mae'n deud A wbeth ar efo? As in A, as in da, y nodyn A. No way! Dwi'n licio fo. I diwnio be mae o? Gitar ta piano ta be? Ta drums even? Ie, drums yn rhywbeth fatha percussion. Ys pa mae'n orchestra neu hyn, lle? O, mae'n really cool. Da ni'n gwybod beth dio.